Ong Swastiastu, Ong. Inggih, kapertama lugrayang titiang matur-atur majeng ring sang maraga pandita lan pinandita, angga pamangku sareng sinami sané banget suciang titiang. Walaka-walaka griya sané banget mustikayang titiang. Agung Gusti kasarengin antuk raka rai sané banget kusumayang titiang. Angga panabuh lan pragina sané banget baktinin mangku. Kénten taler Ratu Ida dané titiang ring sajebag jagat Sayan sané banget tresna sihin titiang. Pecinta Calonarang, pemburu Calonarang, kalian luar biasa. Élingang, mangku banget nunas mawanti-wanti, malih abos-bos ring alit-alit sané saking dura désa, sané nonton parikrama Calonarangé ring rahina makadi mangkin, alon-alon rikalaning budal, sampunang wénten trek-trekan liar, duaning wénten orang tua kalian yang menunggu kalian di rumah dengan cinta, kasih, dan sayang. Inggih, Ratu Ida dané titiang makasareng sinami. Nénten panjang titiang matur napi ké mawinan sikian titiangé wénten ring jeng Ratu Ida dané titiang makasareng sinami. Sangkaning wénten pamuus pinunas saking druéné madrebé prajuru mangda sida sikian titiangé ring galahé makadi mangkin nagingin ring sajeroning watang-watangan inggihan punika pangundangan. Kasarengin antuk raris pamaparan napi nika Calonarang. Lan napi punika pikenoh Calonarang. Ratu Ida dané titiang sareng sinami, napi ké punika Calonarang nénten wénten tios. Wantah malajin angga sarirati manusa malarapan antuk dualisme. Inggihan punika sané kabaosang Calonarang nénten wénten tios. Calonarang kakepah basaipun dados kalih, calon kateking arang. Calon artinipun matah, arang artinipun lebeng. Berarti Calonarang nénten wénten tios wantah mlajahin matah lebeng kauripan. Gumantiné ring sajeroning angga sarirani manusa, wénten kekalih, wénten kadébot kateking kenawan. Wénten sané kabaosang becik, wénten sané kabaosang nénten becik. Wénten Durga, wénten Siwa ring angga sarirani manusa. Kontrolernya sendiri adalah i manusa padidi sapunika. Mangkin raris napi tetujon saking Calonarang? Niki patut kauningin sareng sami. Mangda nénten pocol Ratu Ida dané titiang doh-doh rauh mriki madamuh-damuh. Tetujon jagat Sayan ring rahina makadi mangkin ngawéntenang Calonarang, nénten wénten tios wantah pinaka panyomian jagat, pinaka panyudamalan jagat. Dumadak-dumadik, sangkaning Ida Betara napak siti, napak pertiwi ring galahé makadi mangkin, sida dagdag rahayu santika jagat kita iriki ring Sayan sareng sinami. Niki tetujon Calonarang. Calonarang bukan adu kesaktian, nénten wénten. Calonarang bukan ajang kontestasi, ten wénten. Calonarang wantah panunas ican jagat, sangkaning energi negatif mangda sida dados positif. Niki tetujon Calonarang. Napi malih sampun don titiang raris. Calonarang druéné ring rahina makadi mangkin mataksu pisan. Yadiastun Calonarang puniki mini utawi nganggén pragina akidik, sakémaon seken pamargin Calonarang druéné. Napi mawinan kadi punika? Duaning Calonarang sida mataksu, yéning manut antuk tantra utawi lontar tantra panyalonarangan. Napi ké punika lontar tantra panyalonarangan? Substansi saking tantra panyalonarangan wénten empat sepipun. Kapertama wénten mandala, kaping kalih wénten yantra, nomor tiga wénten mantra, nomor empat wénten mudra. Napi sané kabaosang mandala? Tempat sentris diadakannya Calonarang iriki ring jaban pura druéné. Berarti napi? Calonarang druéné rahina makadi mangkin betul-betul calonarang sakral, betul-betul calonarang panyomian nunas ijang jagat. Ngenanin punika raris ring galahé makadi mangkin taler tempat utawi kalangan panyalonarangan druéné sampun jangkep pisan. Titiang sampun mawanti-wanti matur ring alit-alité sané nyanggra rahina makadi mangkin. Kalangan calonarang mangda nganutin uger-uger kalangan calonarang. Béda, kalangan drama matiosan, kalangan arja prémon matiosan, kalangan calonarang mangda nganutin durgaistik utawi serem. Napi punika unsur-unsur sané wénten ri kalaning kalangan panyalonarangan? Manut lontar Barong Suari ngemaosang, ri kalaning Ida Betari Uma, kapastu olih Ida Betara Siwa. Ri kalaning Ida Betari Uma polih singsal utawi salah ring Ida Betara Siwa. Kapastu Ida Betari Uma awinang tetun ring mercapada, genah Idané malinggih wantah irika ring Sétra Gandamanyu. Irika raris duaning tasakin pastu, Ida Betari Uma matemahan dados Durga. Ri kalaning Ida Betari Durga, malinggih raris Ida di betén punyan binginé, awinang dingehné madaging jatu punyan baingin. Ri kalané punika raris masayuban Ida ring batan punyan gedang rénténgé, pinaka Ida makokosokan utawi magagasan. Wénten gedang rénténg pinaka simbol. Nerebes susun, toyan susun Idané, matemahan biu gedang saba, sampun madaging biu gedang saba. Mabacin Ida utawi ngotor. Wénten matemahan don buah tibah, sampun madaging don tibah. Matemahan raris galih Idané, pinaka tebu ratu, sampun majatu antuk tebu ratu. Luar biasa, sampun nganutin durgaistik. Niki gumantiné raris panyalonarangan. Ri kalané irika ring ija Ida Betari Durga tedun. Nénten wénten tios sané kawastanin Sétra Gandamanyu. Napi nika Sétra Gandamanyu? Liu para jeroné ngraosang, spiritual ngraosang, Sétra Gandamanyu, serem bana ngraosang aji saput poléng. Napi artin Sétra Gandamanyu? Sétra Gandamanyu nénten wénten tios. Sétra artinipun sembilan. Awinang wénten sasih Saitra utawi sasih kasanga. Ganda artinipun miik. Pamahayu artinipun pangleburan. Sembilan unsur pangleburan sané wénten ring angga sarira iraga sebagai manusia ané patut kamargiang iraga sareng sinami. Sané kén pinaka pangleburan sembilan sané wénten ring angga sarira. Nénten wénten tios sembilan song sané wénten ring angga sariran i manusa. Panyingakan kalih, kuping kalih, irung utawi cunguh kalih, song cangkem siki, song silit siki, song prana malih siki, sembilan unsur nikilah yang patut iraga jaga, mangda sida miik iraga nyalanang kauripan. Niki filsafat hidup saking Sétra Gandamanyu. Bukan berarti bahasa serem, Sétra Gandamanyu napi malih nyerem-nyeremang timpal pang payu makan, bukan. Wénten song paningalan kalih, ané dados cingakin patut cingakin, sané nénten patut cingakin sampunang cingakin. Song kuping kalih, patut nampi raos sané becik-becik. Sampunang nampi raos sané nénten becik, mangda nénten iraga dadi manusa salah tampi. Song cunguh kalih, patut ngadek ané miik-miik, da ngadek ané bengu-bengu. Song cangkem siki, wasita nimitanta manemu duka, ulian raos timpalé bisa gedeg. Wasita nimitanta manemu mitra, ulian raos iraga ngelah timpal, ngelah nyama. Wasita nimitanta pati kapangguh, ulian raos angkihané bisa ilang. Hati-hatilah mulutmu harimaumu. Niki song silit raris malih siki, pang bisa negakin jit. Sesana manut linggih. Yén ngundangina, yén rauh, yén sing orina ngraos, da ngraos. Yén wénten dasar memang tempat untuk ngraos, iraga mesti ngraos. Niki, song prana malih siki, nah. Yén sing umahné da celepina. Yén sing ané ngelah umahé da baanga macelep. Ini patut tekek ban iraga ngisi buka sia ané ada song di ukudané, niki yang disebut dengan setra ganda manyu. Ngenanin punika raris unsur kedua saking tantra penyalonarangan wénten yantra. Napi nika yantra? Bakti. Duaning mawénten déwa, wénten manusa, wénten buta, wénten jeroan, jaba tengah, jaba sisi. Ring jeroan prayascita, ring jaba tengah durmanggala, ring jaba sisi wantah bayuan. Rikalaning Ida Betara napak siti makadi mangkin, katurang bakti pamrayascita, malarapan antuk pangastawa. Ong amratiung ca raktamara sarwa roga wigna winasaya ya nama swaha, sarwa satru winasaya ya nama swaha. Artinya adalah segala hal-hal yang negatif, segala musuh-musuh yang negatif, sané wénten ring angga sarira, sané wénten ring damuh-damuh Idané riki ring sayan, mangda kasapuhang. Ring jaba tengah durmanggala. Tontonan i pragina makta tatwa tutur. Pinaka napi? Karena tontonan adalah tuntunan. Karena tontonan adalah tuntunan, saking irika i pragina mapija pangajah. Karena seorang pragina adalah edukatif dan konsultatif. Ring jaba sisi raris napi? Watang-watangan druéné malih jebos katuran naler mapaideran ring setrané. Madasar antuk napi? Bakti pangundangan, inggih punika malarapan antuk bayuan gejog mirah lan setiosipun. Pang ten salah surup, sering terjadi calonarang ring driki drika. Liak mai liak, liak mai liak. Yén suba teka liaké apa kal baang? Awinan raris wénten masedana antuk bakti, antuk banten. Napi dasaripun? Ngundangang hal-hal sané negatif. Boya ja sampun wus katurang laban, mangda sida mawali malih ring genah suang-suang. Nomor tiga wénten sané kabaosang mantra. Napi mantra? Doa-doa. Dumadak-dumadik sangkaning Ida Betara napak pertiwi, napak siti. Sida jagaté riki ring sayan ngemangguhin karahayuan sadaging jagat. Niki pangabdin calonarang. Nomor pat terakhir raris wénten sané kabaosang mudra. Napi nika mudra? Mudra nénten wénten sios wantah igel-igelan utawi solah matingkah. Awinang kapertama sugra titiang pawayangan Ida Betara. Barong. Masolah pertama. Napi artin barong? Barong artinipun mabarungan. Mabarungan artinipun kerukunan. Awinang yén ulu barongé malop kauh, untatné pasti malop bareng ngauhang. Yén ngalerang, ikutné bareng ngajanang. Tan wénten barong ngauhang, uluné ikutné beneng kangin, pegat barong. Nika artiné napi? Filsafat Ida Betara masesimbing ring manusané. Punapi antuk iriki ring sayan, mangda sida prajuru adat lan dinas matunggilan sareng masyarakat sapriuk sapanggul. Bahasaipun simpel, tetujoné napi? Mangda sida bersinergi positif. Two-way traffic relationship a good benefit. Dua jalur yang bersinergi dijadikan satu energi, yaitu energi positif. Niki tetujon saking barong. Kedua, wénten pragina masolah. Tontonan pinaka tuntunan. Wusan nika wénten pandung. Pandungé malih ajebos ngaut keris. Rikalané pandungé ngaut keris, Ngabas punyan gedang, ngabas punyan biu. Napi artinipun? Apakah pandunge punika pegawai DKP? Nenten. Pandung pada saat nika adalah masolah malarapan antuk pangruatan. Sangkaning unsur-unsur durgaistik kalebur sami mangda sida dados Uma. Yen sida antuk sangkaning Uma mangda sida dados Sri Laksmi. Terakhir raris wau wenten rangda, sugra titiang pawayangan Idane. Napi simbol rangda? Ibu semesta yang mulia, Ratu Ida dane titiang. Napi malih raris tincapin titiang calonarang druwe mangkin mamurda antuk Ureksa Dahana. Napi artin Ureksa Dahana? Ureksa artinipun entik-entikan utawi pohon-pohonan utawi punyan kayu. Dahana artinipun geseng utawi puun. Dalam konsep niki napi? Waringin geseng. Di punyan kayu baingin ngalih amah di tanake. Gede punyan i baingin, pang sing malih ka tanake. Niki kabaosang manunggaling kaula Gusti. Sipat unsur manunggaling kaula Gustine puniki mangkin sesimbing ring jagate wantah sampun geseng. Rasa percaya, catur wangsa, brahmana, ksatria, wesya, sudra, jeg sampun ngrasa raga paling tegeh. Saling sumenian ngajak nyama. Wenten raris ring pasawahan, sampun nenten mrasidayang maupon-uponan. Wenten raris mangkin i maling, mangkin bani maling sepeda motor, kebenjangan sampun pratima kapaling. Artinya napi? Rasa percaya ring sesuunan sampun tipis. Akeh nake mangkin ngaku raris pinaka motivator. Sakemawon ujung-ujungne pinaka gladiator. Ujung-ujungne pelakor. Uning pelakor? Perebut laklak orang. Niki akehan mangkin. Wah, berkedok ngalih dulang, berkedok ngubatin dan lain sebagainya. Mangkin kawit titiang. Calonarang druene sampun ngawit. Watang-watangan druene sampun makebak. Pangundangan, galang, wayang calonarang Dugbyor jaga pacang kawitin titiang ring rahina makadi mangkin. Kemawon titiang madasar, titiang matur ngundang ring jeng Ratu Ida dane titiang makasareng sinami. Mangda nenten wenten salah pinampi, karena setiap jengkal kesalahan wenten pasal yang mengatur. Titiang madasar matur, sang sane demen nglarang sabda bayi, ngimsa karma, ngamatiang anak sing lah pelih, niki sane rereh titiang ring rahina makadi mangkin, karena galah kapica ring sikian titiange, boya ja titiang mriki nyuksukang padewekan. Titiang mriki sangkaning titiang kaulemin. Sane mangkin kawitin titiang, watang-watangan druene jaga pacang undangan titiang. Ring dija ja masiwa, dija ja maguru, ngenih prapaban siwane bisa ngeliak. Dalang, wayang calonarang Dugbyor puniki nenten mundur setapak. Niskala dados, sekala dados. Titiang mriki ten madalang. Malih mangkin kawitin titiang pangundangan titiange. Liak sekaja-kaja. Sekau-kau. Sekelod-kelod. Sekangin-kangin. Wah, kuda wenten nak wikan nglarang pangiwa, aji ugig ring sajebag jagat Sayan. Ketongang, sampunang siki kekalih watang-watangan druene sampun makebat durus pitonin. Pang sing pocol meli sesabukan, aturin titiang galah tigang rahina. Tan mrasidang tigang rahina, pitung rahina. Sing mati pan watang-watangne pitung rahina, dalang, wayang calonarang Dugbyor puniki saumur idup dados pitonin. Pang ten terus memfitnah anak, liak sebagai kambing hitam. Benyah di keluarga ulian bahasa liak. Mangkin tiang anggén caru disayan. Yén saja ada nak bisa ngeliak, ngelarang ajugit di gumi Sayané. Yén sing kéto stop ngraosang liak di Sayan, di Sayan sing ada nak berpikir negatif, di Sayan tidak ada yang berburuk hati, di Sayan sing ada nak bisa ngeliak. Stop pang sing benyah menyama ulian bahasa liak. Sai mara pengantenan niki harus terus raosang titiang mangda positif kayun Ida Dané sareng sinami. Mara pengantenan, ngelah pianak cenik. Yang nama benyah bayi, nénten uning sakit sirah, sakit basang, ingetang ngeling. Ngeling pianaké tengah lemengé, paranoid, parno, rasa takut berlebihan iraga dadi nak tua. Curiga ngajak matua, mara kebitin gordéné, pesu matuané lakar ngenceh padahal ke WC. Yang namanya anak tua pasti sumprang-samprit, melitin ameng. Curiga ngajak matuané. Bin mani nunasang baos. Jero-jero panak tiangé ngeling sabilang peteng, sira nyakitin. Ané nyakitin sing ada lén layah gigi. Mamusuh mantu ngajak matua. Mantu mara teka ngaba goba doén. Pules di gedongé ngenyit. Ané ngelang umahé pules di ampiké. Benyah urusan keluarga ulian bahasa liak. Contoh kedua, dengan contoh yang sama, ngeling panaké petengé, curiga ngelah ipah bajang wayah. Curiga ngajak ipahé, buka gordéné, tepukin ipahé lakar ngenceh. Curiga ngajak ipahé. Nunasang raos, jero pianak tiangé ngeling sabilang peteng, sira niki nyakitin. Banga kodokin jeroné. Si ipah. Curiga otaké, ipahé bisa ngeliak sing cocok ngajak ipah. Contoh ketiga terakhir, ngeling pianaké sabilang peteng. Curiga ngajak pisagané, buka gordéné, pisagané majalan das lemahé, padahal lakar madagang di peken Sayané. Curiga ngajak matuané, nunasang raos kabalian ngajak pisagané, nunasang baos, jero-jero, pianak tiangé ngeling sabilang peteng, sira niki nyakitin, ané nyakitin sing ada lén selah bangkuan. Benyah mamatua, benyah maipah, benyah bertetangga, nyén ajak luung. Yén saja ada nak bisa ugig, nyakitin anak, bisa ngeliak riki-riki ring Sayan. Tiang anggén caru, yén nu idup dalam dugbyor niki ketelun, yén nu idup watang-watangan niki ketelun, stop ngraosang liak di Sayan, di Sayan sing ada nak bisa nyalanang ugig. Ngiring berpikir positif, Ratu Ida Dané titiang sareng sinami. Nénten panjang titiang matur, menawi ten jaim liaké riki. Lampu galang, penontonné ramé, malih abos-bos, aturin titiang galah ring sétrané. Yén sing mati ban watang-watangan tiangé, yén kondang ngidang mangunang watang-watangan tiangé. Hébat! Jangkel muspa kapining pangliakan pangiwa iriki ring Sayan. Kéwala yén idup watang-watangan tiangé, kalah pangiwa Sayané. Rauh iriki titiang atur ngayah, sangra titiang ring sétrané. Menawi akéh kakirangan titiang, banget titiang nunas agung rena pangampura. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Mantap.